Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 13 tarík Julai 2025, roibaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Mondu elakat Rohingyar fara gíri talac gorér Mog bagiye. Aikkaf cóorot asé dé Rohingya musolmanolla gorér báfa sinta UNHCR e. Rohingya musolmanor wafesir mamlar babote báfa sinta goijjé Malaysia ASEAN. Mogoudhaingor eskulot hámla militarir. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torofóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole din din Rohingya ókkolor uore ocánti ókkol becá-becí diyóre aiyér diyó asé. Arkanor Mondur elakat asé dé Fouza dó Feramfuru ziyán asé, yíanor máze becá-becí Mog bagi ókkol góliyóre fararé gíri baade fottí gór ókkol sek nogoríleyó kissú kissú gór ókkolóre Mog bagiye talaci gorí aiyér dé yíanoré Arkanor riport mozin zana giyé. Julair 12 taríkor hálotor máze 4 baze lóti 10 baze foijjonto Mog bagi 50 zon foijjonto aiyóre fararé gíriyoré manúic hozon asé yíanoré talac ókkol gorí aiyér dé yíanoddú ehónor thaimor máze Mog bagir mone hoóde torika loiyóre Rohingyar farat góliyóre honíkkattún fusár noloiyóre sairó dagottún fara gíri baade manúic ókkol talaci goijjé, honó manúic dóri nonizaileyó manúic ókkol becá-becí perecanit asé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. ARSA r lorasora ókkol Arkanor máze dahá zadde yíanolla bóliyóre Mog bagiye farat zai zaiyóre manúic ókkol talaci gorí aiyér dé yían buzá zar hoiyóre báfa sintiya gorí ekzonor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú aró tarár torfóttun elan gorí aiccé dé Bangladecót zaibou dé maincór babote añára talac ókkol gorí aiyér dé én hoiyóre Mog bagir torfóttun elan ókkol gorí aiccé dé yó asé. Yían óiye dé Mondu Daily News riport. Arkanor Aikkaf cóoror máze perecanir mukabela gorí aiyér dé Rohingya musolmanor foribar ókkolóre UNHCR or torfóttun noya torikar sára dibolla bóli báfa sinta ókkol gorí aiyér dé yíanoré UNHCR or torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. 2012 máze militarir torfóttun Rohingya musolmanoré koum hótom karwai goijjé dé yíanolla bóliyóre situet accíl dé becá-becí Rohingya Muslim, kemmi Muslim ókkolottún begór boniyóre tará zaga diyé dé endilla kemor máze zaiyóre táa foredde endilla kem ókkolor máze zór dedde óile becá zór ókkol foredde yíanolla bóliyóre UNHCR or torfóttun báfa sinta gorí aiyér dé yíanoddú ehónor thaimor máze honó torfóttun modot nodedde yíanolla bóli Aikkafor situi manúic ókkol becá perecanit asé. Yían óiye dé AB News riport. 2016, 2017 máze Arkanor thaiyenta Rohingya musolman ókkolóre Bormar hókumotor torfóttun koum hótom karwai jenosaid gorónor zoriya 12 lakor uore Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé Rohingyalla bóliyóre dec duniyair torfóttun becá-becí báfa sinta gorí aileyó honó torika loiyóre ripatriyeconor ham cúru noódde yíanoré perecanir sáte dec ókkolor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor máze Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahime ASEAN or úkara hísafe zimmadari adai gorí aiyér dé yíanolla bóliyóre Malaysiar Kuala Lumpur máze 8 tarík lótiyóre 11 tarík foijjonto 58 baror ASEAN or boitók óiye dé íbar máze ASEAN decór bidec wozir ókkol cámil óiye dé éçe Rohingya wafesir mamlar babote Malaysiar torfóttun cántir torof loiyóre báfa sinta ókkol gorí aiccé dé yíanoddú zoldittú zoldi Bormar mamlaré cánti goríbolla bóliyóre Bormar hókumotor torfóttun kucíc gorá foribó. Rohingya wafesir mamlar ham zoldittú zoldi gorá foribó. Begórot asé dé manúic ókkol becá dukkót asé. Cántir torof loi ripatriyecon gorí zadde óile ASEAN decór modot táki zaibou hoiyóre yó Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor bidec waziror torfóttun elan gorí aiccé de yó asé. Ehónor thaimor mazé Arkanor hál haliyot beca beci muckil. Rohingya wafisir mamlar ham beca dure zargói. Zoldittú zoldi Arkanor mazé cánti anonnan zoruri de yíanoré yó elan gorí aiccé de yíanot dó Borma loi Bangladec loi duniyan dece mocwara gorí ham gorónnan beca zoruri hoiyóre yó ASEANor torfóttun ó elan goríyore aiccé. Yían óiye de Western News Report. Militarir torfóttun decór uore hámla ókkol gorí aiyér de íbar mazé kiyang, mosjid, eskul ókkolor mazé foijjonto hámla ókkol gorí aiyér de yíanolla bóliyore decítta manúic ókkol beca beci perecanir sáte elan ókkol gorí aiyér de yó asé. Mogodaingor Maimung cóor zennán asé yíanor Pendain Thong zennán fara asé yíanot asé de eskul ekkánor mazé militarir torfóttun Julair 11 taríkor hálotor mazé hámla goijjé de íbar mazé beca beci luksán óigiyoi de yíanoré decítta ókkole elan ókkol gorí aiccé de yíanot dó decítta moijjé de yíanoré sarák nelai nodilé yó beca beci eskul yían luksán óiye de yían zana zar hoiyóre yó hóbor ókkolot lekí aiccé de yó asé. Yían óiye de Mogodain report. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.